Tulekela tuetu batu tudi moyi mubi be. Tuetu nkayetu tuambia tuetu bakasaye. Tala bakatange. Avu Joseph Kabila mubukalenga. Bonso bavua ni matricule. Bonso bahita anu makuta. Bakanguilangana bibi papa bwele heba mwabe ka luhita heba jikuteji jikwambuluisha. Kintu etu to. Ntunuambila ni Fatshi munu manya bonso bakasaye bonso Fatshi munu manya. Mumanya babalombangana pourcentage. Babo kumonangana nene mumanya. Mumanya bataka babalombangana pourcentage to. Tuetu ba Kasai tulekelayi moyi mubi mu tuetu, ki tuetu kubandisha Kasai, ki tuetu kukangula Kasai. Anji ngambilayi, tudi ni ba agent ba renseignement banga ku Kasai, ba agent ba renseignement ba banga ku Kasai. Ku Lusambo tudi ni ba agent ba renseignement banga. Mais tudi anu lukasa bua kuakula no ba Rwandais mbabuela, e aba mbabuela. Parce qu'à l'époque bivua no katena bua kuesha ba Kasai matricule to bualu musue gua opposition. Bivuna mais aujourd'hui lelu kudi bantu kabayi matricule to muntu mwenza 15 ans 20 ans mu entreprise publique. Chicago mibanga mu annee 82. Ok. Ivua muabe uvua nu Chicago yonka yayi. Mm. Il y avait des maisons de chevaux qu'on mettait ici par les blancs. Ok. C'est là où on nourrissait les chevaux ici dans les quartiers. Ah. Les blancs et les gens de qui Mobutu à l'époque venaient loger ici. Ok. On croyait que c'était chez Mobutu. Ok. Donc c'est un hôtel qui a commencé bien avant. Hotel euh, mwene nenda ntshikangu mukaba. Eyo. Jean Leonard Tshikangu Mukaba uvu magistrat munena premier president wa cour constitutionnelle. Ah. Nangu ngwa kukatanda Eyo. mu Tshimpoku. Ah, kikuabu. Alors pour le moment Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Cholawetu TV. Kwetu kakujiminyi to. Franck Cholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Cholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Cholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Cholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous. Wetwa, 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 wetwa. Tujanu ku Kasai. Kwetu kakujiminyi. Kwetu kakujiminyi Franck Cholawetu TV. Lelu ndi mu quartier kakuabu. Quartier Kimpa Katamba. Kimunje mulwelele bwa nuleja koku. Bualu kuvua muntu wa mungela lukonko amanyi Franck Chola. Kumbujima ya ku luhangu lua 50 000 dollars ndua bishi nanku. Luhangu lua Jennifer Lopez anyi to. Tudi ni mpangu ya ma 50 000 dollars, 100 000 dollars, 30 000, tini 200 000 dollars idi ku Mbujimayi. Tulekelayi mpata, tulekelayi kuekesha kuetu. Udi mona wenyi mukaji kumbelu, nansha ukananga mukuabu hambelu, enza bwanyi ubandisha wewe wa kumbelu awu, bwanyi ewu wa kuchina yende. Wewe muyanto, mukaji anyi akatui meji to, mukaji anyi awu tshidingidingi to. Udi ubanga kukuhotela, ubanga kuhotela ni mukaji awu. Ke bualu kayi lelu ndi nnuleja koku quartier Chicago. Quartier aku nkalua bishi? Bualu tudi ni hotel anyi tuvu ni hotel muimpa mutamba udi babikila ni Chicago. Grace wenda yeya kitu quartier aka kashala no entre Chicago, quartier Chicago, quartier kimpa katamba. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, C'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est la... Katwena mwakuna bwanga bwanga bwabatoba bwamanyi mwina kalambai kalambai mugwa mugenyi mugelenga katombelelu watangilikwa bebelele belebele ngolo wetu. Kangelengela wabakalanjanye kangelengela wabakalanja mukashi wandumbekeni kusombela mwabu wandumbekeni kusombela mwabu lwendu lwesu lwa muyakatekela mwabu mwama mwende heulu achisasa. Kanyinganyinga mawanye kanyinganyinga mamwanye mungambo utuchila kazali wa mariunda utuchila kazali wa mariunda mwami webatatu ebanchilo bwanyi chimangilila uli wambila bantu. Bele webele bele bebelele bele bele ngolo wakwethu mwamayumbwangana kibanda kuntende hweka kumatumba mwenji walinga kufa uri wabala wafo wahinga telesha baninga bahayi ngashi kunombulile bwalu bwayi bwalu mbwambwa matumbe ni musungayi bwalu ebufo bwenzeke bishi mbwa matumbe ni musungayi bafo bumvangane likeme mutoko akatula mwa musungayi yekwambile musungayi nindinge bambalasa wakulala mutoka mumwende ni bino mushetu musungayi kwambile imutoka bwana wanyindaku kabyene ni bwalo angashane nishala kwambila bantu banye musungayi kubikila imweri wa shondo mweri wa shondo kutula mwa musungayi yani mbikililanyi bakwandoba yekubikila bina mpwanga ni bina kaheli nimukolu bilanje poyo mukenyi bakwandoba kutule ni mumelengani musungayi kwambila ibakwandoba bwana mutule munemwemu mutande byalikeme lya nyina uruke bambalasa wakulala mwende ni bantu bende bino mushetu swaino ng'ambulo mushihoye tuyaye kubula bobwa bina nswaka bina nswaka tuyaye bwakatahamichi bwakuye bwasambalasa wa mutokeo bakondo bakungwanga nebo wambule bukabamba kambuyi muleka bende bamwimba ng'ombe ni byondo bakashi bende bamwombelanga she mabafika mulabo bwa bina nswaka akali batahamichi balonga bataha balonga hanshi ekutaha bumichi bisumbuli kumini mwanda mukulu musungayi kwambile ibantu benda twasekelele baninga bayi atwaye kwetu nulyalya mbusho bakashi bamukondo bakwambile bumusungayi wachinyi twafuninzala nungu mumuguno wa bina nswaka weni bulunde bwebaha buhyahe musungayi wina mahashi kufunda muganda weshi muntu mugwabo wabakwanda basi ndakumpele mulunde wanyimbwa amatumba gazali wabina nshimba ngele mwani muganda kweshambwa amatumba gazali mbwa amatumba nyobale muganda yani bwabulelele bulunde mbwanyi mutula mulaba bwa bina nswaka ekwambile bene nshimba bene nshimba lambisha nshimba bitembwe ntenta nyaka mwana bulunda bwanyo bene nshimba kulambisha bushima bitembwe ntenta bava balambe ni mingumu ni mitete myela ndunga ekwambule bumbwa amatumba gazali batangile nende kubulaba bwa bina nswaka bava bayile lya bakwaloji kasongo chibamba mfumo wa bakwaloji ekwambile mbwa amatumba gazali gazali alukile kwebenyi buloto muto mubi chanani uyaka butokani bantu beba mbwa amatumba wakabenga cha kasongo wa chibamba wamani mema nyaka monene bulunda bwayi kasongo wa chibamba ninda kumulunda hwanyi mbwangwambile bwa lusalwayi kale wafufuafo ni bine lyebabo mbwa amatumba kutunguka ni lwendo yobwela mulaba bobina nswaka. Ambule mesu kumona bulunda bwenda busombanaka ekweleyi musungayi moyi kabamba kamuyimuleka wetu moyi weba musungayi kushale buhuwanaka bwamatumba kukonga musungayi wachinyinga kweli moyi wabenye kuri ni chinshi munda mwebanyi musungayi kwambile mbwamatumba kazali bintu ebi bintu ilu bili mpelela kadi kabyena ndambile bumwa wikale bumulunda wanying'alala ninzala munwanyi mbwamatumba ni menshi bomwakumanya nasha namanyi bwali watu mumuganda angatani byakuduheshe bine lyebo ngini milongi amale mitekeleko kemusungayi kulekele chishi bamule byakulya kweshe bakwandoba bakwandoba bakadi bali byakulya kadi mala akahya bwanga bwabo otule bumilongi amala akahya mwabao mweri amala kubanga lyela mala vere ntente kweshe musungayi mukwavere kweshe mbwa matuma kazali mala achisungu kuba kwateo ano musungayi wakabanga bulako kuhenda mbwa matuma kazali wamani kaweka bikafika kafwana kalyabulo kakwesa kamali banonga bikafu mmalanga mikwateli kuli ulo utelebe chibengwe nchaching'anyi mbwa matuma ning'achi mubi mufika mufwana lyabulo walo ng'akutwalili byakuli nibine lyeba kali wenye moba kwange beu muli wabinyemangwele bya mumayi uli nibingala nyonga musungayi kwenu kalwene ni mwaba nasha ngelenga mwali wangu wa matumba ekwambile ibine shima ambula ingoma yetu yaikwetu wali mwabeyo kali bulako bakabenga chamwali walubanza chishi kwate chimusungayi ekwata mbwa matumba kazali bakuhangana bakuhangana bakwatangana bakuhangana batamunse bala batamunsamba bambula musungayi ekamwarisha koke chibingugulila chikudu bine shimba bafinyi nyama chanana ani libanga lya mukana kayina shini bukole ujubile bukulu musangu mwibi bakuhangana bakuhangana batamunse bala batamunsamba bambula musungayi ekamwarisha kabili koke chibingugulile chichashini na kalenga mwali wambwa matumba ekwambile imbwa matumba kazali kazali tekashikoko mikolo musunga yakufina kuhenda bwalunili balunda bwa matumba wakabenga mama ni mema muntu kene mwakumfina nasha sheshe sheshe umfine bibanga bisho nani wangambila mukele mwakwe ekushukule mukulu musangu mwisaka mbwa matumba kwata musungayi sungayi kwata mbwa matumba bakuhangana bakuhangana batoko batoko bambula musungayi ekamwarisha kabilio bulaba bukuye bumwisi mwa musungayi musungayi kufika imunda wachinywahishe kumfina nungubena kwanyu batangila kazali ndi nkulonze chimwama mbwa matumba nikashabakulelo kamulonza banga nashika bundi kwali mulonzanyi bambilanga nebintu abyo musungayi kubwele munzu bwa bisosi bomwabao ekambule ichingoma chiboloze nachitubunji kwabo ekwele etunjimba bikubini mwanda mukulu bene shimba kabayiba mwana uteka chingoma mulibo uhawule chikandi chakula tundimba kukwata ni kumichima mbwa matumba kuli ali chahashi musungayi kali wasoni bilu mwakuye kwabo kuva konse ye wa mbwa matumba yendekina majambulu wiko wabe nishima baba kwachilwile chanza mwele chanza alifuma bashiba ishefu nenu batangilanaga kali hatwaye kwetu tetu kamba bishi ekulonde bumusungayi musungayi kwatani bulo bwa metele likumi ekumwele bulubili ni asaku masala bwanyunyi buye bakuhwela ifuma ikwate mulubali musungayi kuli ali chahanshi okuhula mwele kukosa muto musungayi wakafwila hashibanza ekwambule bumwa matumba kazali batangile nende mubulabo bwa kokanaka kubena nsimba baba fika mpindi mubibanga mbo mung'anga kabala hwabene mishoyi mung'anga nyautangile kubyamu bya batoka yeni kabyene mwakukumbana nansha walitwa muntu kwatani kumichima mwambula yakafwila kwa bukubini nshimba mutu wakuvumbenga mwakondo mbwa matumba kazali waluvumu muhala mwabo alyasa mwabo ekwambula bumwa matumba kazali batangile nenda mwabo mubini nshimba baba fika mbini nshimba kuva mutebo bushitu mwana omusungayi kumuye kwendakana mubini nshimba. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Site Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Site Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Site Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kasaïennes et Kasaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kasaï. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au +243 85 180 47 40 +243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujiminyi tuibakayi kwetu. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Kwetu kakujiminyi ni Frank Chola wetu TV. Lelu ndi mulua bua kujikija koku mpata, ndi mulua bua kuleja ku bana betu badi ni mpata bamani ku Kasai kakuena nzubu wa 100 000 $ anyi 200 000 $ to. Lelu ndi mu quartier kakuabu kadi babikila ni quartier Chicago anyi entrée Chicago. Ki muni mulua lelu bua kunuleja quartier kimpa katamba. We muheta luhangu mu quartier mu sanka bualu ki quartier kadi ni mianda to, udi wenza malu eba anu mu clôture kui uja nshima yeba kuma tshitalala u enjoye anyi enjoy weba umuenzela mu luhangu lueba. Nanku nji tata nji mu quartier Chicago ki muni mulua bua kunuleja buanyi mu quartier mu we musoko ete heba luhangu kibana cha 50 000 $. Kwetu tudi ni mpango tini mwa 200 000 $. Hein? Nanku bakulumpa bonso baka basumba ni banka musumbila ni bani munkachi wa disumbila quand du décourager to itabai quartier en quartier kimpa ka sécurité mai nzembwa mukulumpa wetu. Wetu papa wetu. Wetu jina ngani taina koko kana? Shambui Kabeya Pierre. Tatu Shambui mwabe tudi mu quartier Chicago. Quartier aka nkimpa hakwani? A quartier kalenga kadikema pour le moment mu Kasai kwena quartier boko kwa kato. Aka baba kanvier partout. Quartier aka terrain vide uduba la partir de 50 000. Construction à condition tout, c'est à partir de 100 000. 150 jusqu'à 200. A quartier, quoi kala quartier quoi. A quartier ngahita quartier ke kala ka nouvelle ville. Quartier Chicago. À partir wa référence motel Chicago. Motel Chicago mkwatu mudimu à partir wa 1982. Hein? Kidi mwenza quartier. Quartier ngalenga kadi kama. Kadi ma ONG, kadi ba ngani, kadi ba quelqu'un, kadi ba Ba mutalala. Éducation wadi kama. Mutalala mutalala façon tout quartier ku Kinshasa mulingwala. Hein? Kihachira ni ngombe. Bito mushindo. A quartier to ba a quartier a quartier tulina. Mwabe yoche bakwete luhangu lwa 20 000 ta. 20 000. Non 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 non. 20 000 $. Non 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 non. Papa ku Mbujimayi mpango mshinga migola na. Pour le moment Mbujimayi dans l'époque mutanchu chikondo cha Mobutu Mbujimayi venye mpango mshinga migola par rapport à Kinshasa. Par rapport à province 11. Mais kacha mu temps wa père Kabila mais mpango bandu Kinshasa Mbujimayi kuheka à partir wa Miba. Bashebe Miba hein bito mushindo. Katwena bambani bantu bonse nusumba mu Chicago to. Chena mwamba chito. Ndi mwamba nungu. Wewe ni makute. Bwana kuja bantu wabambikila bangeshani. Papa Frank wani à part ma terrain côté wa city titala ku tuleja kwena ba kumpetela ku nzubuka mushika mbwena somba indoni bana bani bijikoko. Kaji muntu yonso jusumba selon bula bwa monjisi. Joseph Kabila tumula ku Mbujimayi. Wambila baluba bonso bwani. Nyondo baluba kanu nzubu ku Mbujimayi. Hein? Ale ni muso nsumba bonso mpango. Kuli mukulu mpango wa tumusumba lwangu lwa 40 sur 40 che muso mutele jina to mujimanya. Hein? À l'époque utumusumba twetu ni Felix Tshisekedi baluba kaba impango. Hein? Nusumba ku Kinshasa ni baka mai bebre ku Kinshasa kadi kwenu kuichintu to. Tatu Mpoyi Ntumba tuasakidila ku Belgique utulonda heba. Udi mututumina ku voice muabe tumutelejayi bonso. Franck Ciola wetu awu bon tuasakidila bua reponse weba parce que tous ici katuena ni possibilite ya kupueka kuetu nansha ma conseil adi utupesha adi ya nsongu menamena. Moi j'apprecie enormement. Merci beaucoup. Mais à chacun on reviendra tout doucement que ceux qui auront possédé plus de la moitié de la province kakuena bualu to à partir du moment mbetu bana mbana betu kakuyi muntu mukuabu udi uluila je ne sais pas ku Inde ku Pakistan anyi ku Chine ubuela mu malu etu to mbimpa tumanya kusombela kuetu bu mudi bena Israël ba, ba juif basombela malu abu kuabu. Tumanya muntu kayi udi kayi wetu to. Eyo. C'est très important. Bimpa tuikala tu tuikila bimpa ni bana betu bonso ba basonga bena kanyoka batetela parce que we mutangila gouvernement yonso idi mifita bavu ba ba utiliser amu bu ba traitre ba Grand Kasai. Bikala bena luluwa et tout ça et pourtant Tuvu tumvuangana, mbatunyoka kudi pouvoir yonsu idi mipita en meme temps. Pendi mfumu wamonyi ku Sankuru, ku Lomami, ku Kananga konsu aku, il ya rien qui a ete fait hein. Rien, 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 rien. Voilà. Tuetu tukabumvua kuneku kutudi tuamonyi mudi malu apita ku Ukraine. Bon. Mvula ukadi utuleja kuetu se. Amen. Balumiana bansongakaji, mema muene ntu ni bana ba Ba batoke. ba metis. Mais ntu bambila ni demain quand ça chauffe ici, vous prenez le premier billet chez nous, c'est l'humanité. Oui. Oui. Le sang c'est le sang. Ouais. Donc ne vous trompez pas. Ici, on dira toujours de vous que vous êtes des étrangers. Yeah. Voilà. Merci. Nansha bobu kabayi bakula tshiluba ntu mbambila amu ni si vous entendez quelqu'un vous dire mvula ulejela kaluma muabu, voilà ce que ça signifie. En tout cas. Ndi nkumona wenda useka si. Bon Franck, Franck apeta nansha kajeya à un Oh. certain moment Oui. parce que situation ni baikale ni batudi nabu kuneku bikala bitu compliqué situation yonso. Ningenza geste. Amen. L'essentiel, Mema wenu Ntumba Pascal. merci. L'essentiel, c'est Kolaku kolaku Nzambi akulama. Amen. Nzambi aku, Amen. Ni meji akuvudila meji adi upesha bantu bonso. Amen. Mwana moke abetaka pe mbunda bakolo babinaka. Bazobina vieux na nga, bazobina, bazobina, on fait vraiment l'effort, on fait l'effort. Bwani kwetu kakujimini malgré les mioyo mibi ya bana betu mais on va pas se décourager. On va pas se décourager. Bena kanyana, bena kanyana. Ah, njini mukalenga mukaji wenu mukuabu udi muela kuenda meji bua kuibaka kua kanyana tshiena monso kumutela to bua muoyo mubi ni meji mabi a bana betu badi kokwa bua kukase. Ah, udi ya kuetu bua tshinyi kudi buloji? Eh, udi kokwa bua kukasangana wewe. Hein? Kadi Nzambi nakupinir. Wewe kala wakula bibi anu bua bantu mais Nzambi nakupinir. Tatu. Tatu wanyi. nganyi? Wetu awu. Wetu awu. Bishi. Bimpa. Muabi tudi henyi. Quartier tudi mu quartier Tubalu. Mu hotel Chicago. Chicago mibanga mu année 82. Ok. Ivua nu muaba eu uvua nu Chicago yo nkayayi. Quartier konso a tshivu tshisuku. Tu peux parler en français, pas problème. C'était presque la brousse. Ok. C'était la brousse. Tubalo, cela veut dire quoi? Il y avait des chevaux. Il y avait des maisons de chevaux qu'on mettait ici par les Blancs. Ok. C'est là où on nourrissait les chevaux ici dans les quartiers. Ah. C'est là où on, on nourrissait les chevaux. Donc il n'y avait que Chicago. Donc partout, les Blancs et les gens de qui Mobutu à l'époque venaient loger ici. Ok. On croyait que c'était chez Mobutu. Ok. Donc c'est un hôtel qui a commencé bien avant. Et c'est qui les propriétaires? Chikango Mukaba. Chikango Mukaba, qui est le propriétaire. Il fut commerçant? Non, il fut magistrat. Ok. Il fut magistrat à l'époque de Mobutu. Chicago, c'est son nom. Chikango, il a abrégé. Ah. Chikango et Chicago, c'est presque la même chose. Chikango et Chicago. Vous avez dit c'est créé en 1982? 1982. Ok. Jusqu'à aujourd'hui. Ça existe. Qui les gère? Ses enfants ou? Non, le gérant est là. Ok. Le gérant est là. Le gérant, c'est Nico. Non, à l'époque, ça frappait là. Tout à fait, ça frappait. Ici, il y avait, il y a une boulangerie ici. C'est une boulangerie. Il y a une cabine. Ok. 15 000 volts. Ok. Donc ici, il y a tout. Donc si on appelle motel, il y a une différence entre motel et hôtel. Comment? Ici, vous avez, il y a les parkings. Si tu pars chez d'autres, il n'y a pas de parking. Vous entrez, vous parquez des véhicules. C'est ça, le motel, c'est l'hôtel qui se trouve à l'entrée de la ville ou soit à la sortie de la ville. Ok. C'est la différence, c'est motel et hôtel. Toi, ça, tu dois- Ye qui faut accompagner mon mon Mbujimayi. Non, non, pas mu Mbujimayi. Ku Mbujimayi kuvu kumbi nkumbi, kuvu tanko, kuvu ni non. Kumbi nkumbi mulo kukopie. Tatu Nico. Tatu wangu. Weta. Weta mfumu. Ah, lelo tamunyanya kabisa. Eyo tamunanyeli wa musa mwibidi papa. Anu hatu funi balunda betu nganyi ni nganyi. Jean-Jacques Chikangu. Eyo. Bishimwina hotel wenu, ça va? Hotel mwimpa bikola. Hotel kingwa lelo anyi kingwa malaba to hotel mu existent tantamula. Depuis 1982 tetu chidi bana bateketa. Lelo nya yawo uja mu image mimpa. Kudi bantu bafuma mu États-Unis, bafuma mu Allemagne, bafuma partout balo ba lojan mwabe. Na shabatoka, na shabafika bantu bonso. Rasi yonso bali balo mwabe. Mwabe nudi ni maya, nudi ni nzembwa. Tudi ni nzembwa ya haute tension. Nyoye ijiko tudi ni mai, mai aji bafore, aji mwabo wa wanaka. Tudi ni byonso bidi mwabe. Hotel mwenenenda Chikangu Mukaba. Eyo. Jean Léonard Chikangu Mukaba, uvu magistrat munena, premier président wa cour constitutionnelle. Nangu mwakukatanda. Eyo. Muchimpoko. Kikwabo. Alors pour le moment, ujue résider ku Belgique. Ni famille wenda yonsu ni bana, bajikuntu wako. Oh, twasakidila tatu Jean Léonard. Twasakidila ojika kwetu, ujitatu yetu. Ndonga mwa kwetu kwa kushiminyi, ujibalu ba bonso balonda bula ba bushima. Twenza bwani bilobo bya kwetu kabishiminyi, mali mimpa jibenza kashiminyi to ashala. Nende babona mutu batoka ye mufwa. Bajana bashala ma souvenir. Nanku kibwalo kai tutenda tutatana mushindu kai watu tukuya Kinshasa. Bwani tukashika wo kumukulumpa Zediam kalamba nzevu amibanga. Mutu shia henda. Kayumanya mutu tutwetu balubas. Twetu bakasa yo organisation yetu katwe yitu bishito. Urusanga na majilu manena kakwena image kakwena bantu babakulu kakwena babimba. Moni bantu katwe manya to. Ma mujema done wafu wabe bivi habi anango. Histoire kaigo kuto. Hanyu vunga kuli mpa mama Diema donné tufutuhikila nenda bimpo. Kadi ntu muhangila binjijimi bienda, muhangila deplacement, logement bua kuya ku Tshinsansa. Wenze tshintu nunku tshishala anyi ntangila muaba eu monyi hakala bivu bituta. Hakala bivu bituta tini lelu tshidi bituta kadi mudi Kasai malu meza malala. Activite yonsu itshidi milala miba mukengesha bantu bahita. Nzambi udi wenza lusa bualu malaba mushala tuvu ni delegation munena uvu mfumu wa ditunga mutuma bua ni atangila ku malu a miba ni nzembwa ni tshihalu. Mukuabu wangamina tuetu kabatshoka anu delegation o visite tukabatshoko to kanutshioki to. E musangu mbimpe, e musangu mbimpe bualu mvua hanyi muaba awu, kadi muvua babenga bua ni tshi tshianga tshibindidimbi to tshifilme to, ki bualu kayi tshiena mu filme to, tshiena nansha muela mu statut to, batu bandonda mu statut wanyi wa WhatsApp mbamanya tshivua muela to bua kusokoka ku bualu bantu badi ne mioyo mibi mihita mihita ki mbasu kumona ni Kasai katema to, ah au makuta tshia ki e ki frappeur to, e udi ni makuta. Eki frappeur de udi ni makuta. Nanku tulomba ya Nzambi bualu bantu ki mbasone Kasai katema tu. Tulomba bana betu ba baluba bwanyi tulekelayi orgueil, orgueil baluba, orgueil. Hein? Mutu etu nkayetu. Hein? Mutu etu nkayetu katu tuetangana to. Hmm? Tutu dibikila tudi bena meji mais incapable wa kukangula Brasimba, Bracongo. Tshibi tuetu bena meji. Incapable wa kujikija malu a kukatanda, cimenterie wa kukatanda. Usangana uh, muluba yotuluka kundeka anu nunku. Anu chola ça va. Ah, Nzambi wai, Nzambi wai, nyumona malu. Usala muntu katusoma Felix Tshisekedi to, uri utushima kono ntunsoma nenda tujia nenda. Kadi batu basoma nenda kabayi nansha pasu kudileja anu nu simplicité. Badihuekesha, kadi bakuabo bashadia makaya au niveau. Unvua bantu bakala mana bukalenge bua baluba budi anu nunku, bobu nkayabo batutangana, bobu nkayabo kabayi bahitangana. Ntu nuambila ni Fatshi munumanye bonso, ba Kasaï bonso Fatshi munumanye, mumanye ba balombangana pourcentage, bua kumonangana nenu mumanye, mumanye batu kabayi balombangana pourcentage to. Tuetu ba Kasaï tulekelayi moyi mubi mu tuetu, ki tuetu kubandisha Kasaï, ki tuetu kukangula Kasaï. Anji ngambilayi, tudi ni ba agent ba renseignement banga ku Kasaï, ba agent ba renseignement ba banga ku Kasaï. Ku Lusambo tudi ni ba agent ba renseignement banga. Mais tudi anu lukasa bua kuakula no, ba Rwandais mbabuela, e aba mbabuela. Kadi ba agent ba renseignement ba banga. Parce qu'à l'époque bivua no, katuena bua kuesha ba Kasaï matricule to, bualu musue gua opposition. Bivuna mais aujourd'hui lelu kudi bantu kabayi matricule to muntu mwenza 15 ans 20 ans mu entreprise publique kayi matricule to mais nunuke bana bua no tuambulusha Fatshi nuke bana bua no securite Fatshi nombuka ku Tshinsansa bua kulua kukuata eh, baluishi bonso bababuela ku Lusambo bababuela bonso ku Kabinda non bikena tuikale ni ba agent ba renseignement ba bungi nansha 400 mu province ba moyi muimpe bamona bualu bamba autorité ingedi ku Kasai idi ni information vraie kayena kuto. Inga ini information vraie. Nuenu ba autorite betu ba Kasai longayi bintu bikuabu. Hanu kanu bamanye tshintu to banulongesha. Autorite bua kuhanga mega bishi mu telephone. Mega autorite hanga mega mu telephone. Kabe ni sens to. 1 giga wetu okolele autorite. Haingala meme bua kuela emission bibi ndoma na sha 50 giga. Anu dimanya ba monsieur je connais bamanya bionso. Bana betu ni munu amile diba didi Milliardaire au tuluka ku ndeke uvumulwa ni ndeke wenda ni tubuji mu mayi a mata utuluka mais il faut umona muntu yonso usua kuleja meme ki chef mu organisation meme ki nunku to hali yo bakubikila chef bakubikila leader enza bualu bu bushala mutu tuetu ba Tshola tudi benza chaîne YouTube lelu Kasai Kajim monde entier mbamanya Kasai bua Tshola baba vuluka Kasai bua Tshola nansha copier coller milo akaya ne bualu to tuenzayi malu adi ashala hotel Chicago yo mu inspire bantu ba bungi baluba tulekelayi mioyo mibi umona mudimu wa muntu mukuabu ukusankisha to ukusankisha mu buimpe kaukusankisha mu bubi to et j'ai toujours dit ça meme tshiena commissionnaire to meme ndi facilitateur bana betu mbamanya bantu nsubila ma terrain mampango tshitumba lomba commission to tungambuluisha lukinu n uke bana bani tsholikala muanenu uke bana tsholikala asela mueba uke bana bani tsholikala bayeba uke bana tsholikala no Moyi mubi wetu tuetu baluba tulekelayi bintu abi tulekelayi tuetu baluba tudi moyi mubi be tuetu nkayetu tuambila tuetu ba Kasaï tala ba Katange havu Joseph Kabila mu bukalenga bonso bavua ne matricule bonso bahita anu makuta bakanguilangana bibi papa buele heba muabi kalu hita ba jikuteji dikuambuluisha kintu etu to. Kintu tuetu tudi ne muoyo mubi tshiamanye tubanga ku mabele anyi muoyo mubi wetu eu. Opportunité nansha mukese. À l'époque de monsieur Charles Okoto mu Miba bana babu bonso bavua mu Miba bonso mbadiretuve bonso mbaita mpangu et puis sanka bualu ebu we mumona muntu wenza mudimu ne bantu ba muiba sanka Nzambi udi kubenesha me we mona muntu wenza mudimu ne bantu anu ukale bionso baba ngiba oh papa Nzambi akakusamba to udi ufubishia hmm? À quoi ça sert wakalema kutabunya ufuashi ni wewe muambulisha bantu badi retrouver wewe ni opportunité wa kuengager bantu na 100 kuyu engager to wama to kimbana betu to mais uh, lekela ya bintu abi baluba soutien nansha mukese kena kutu muluba ye mweza bwalu bubi nwenu ki baba akula nwela mbila mais bisamba bikuabo mema njini malu abunya ntundama abantu eh mais bisamba bikuabo bonyi malu kwa kumva bela mbila to kadi bietu tuete ah mubi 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 njina mbila bwalu bukuabo Mike Kalambayi hadi mu créer relation yenda mu présidence uvunka yenda mais lelu jusana bantu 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 bamuvila moyo mubi bwa chimbo mu présidence bwa di proche chef de l'état opportunité wenda mu créer nango ajuke baheba kushala buyeye londa hanyima yenda kingu yakamudiabolize to kingu yakakula bibi bwenda to kingu yakamuhenda to est ce que muntu normal muntu normal udi bua kuakula vie privée wa muntu anyi jamais me munje me munje bija byanyi nje ni bija byanyi kale jini ndakala nyikakula bubi bua muntu bua chinyi nyikatana vie wa muntu bua chinyi nous les Kasaïens on est comme ça muntu mubanga projet wenda utatu tatu projet alu réussir après ulumona bana babala bahatuka twetu ki bana benu ye mwinye ngwakweyi Jeannot Mulenda je te salue aigle utata ni muntu ni projet nous réussir projet après famille wendulu hatuka to nteka mema chef nteka mema gérant mwena mejo dienze bish ah ah shalai ni bana benu eza bintu benu mema ngai kadi bintu ani bya kumpala donc tudi ni ma défaut abun lelu mfumo wa kundu deja quartier Chicago kianga profita nwambia ko kumalwa lekela kutangila vie privée ya bantu adi bakutumina vie privée wa muntu lama kupartager to alujelala muntu abikuhula mu téléphone ça sert à rien distraction kana mona ni mvita yendi tulonda to tu distraire balubeko bwanyi tuende tulowa Félix Bimp si mudi benda benza ok twetu concentrer bwanyi développement wa Congo développement wa Kasai mm -mm. Batutu bakumalu achanana mu monde wetu kudi tshintu tutubikila ni montage de tricage montage de tricage tuko bintu bya mafi hadi leader enza bwani badi wenzana mudimu badi retrouver bikala baja bimpe jivuluka papa Vantraska entourage wenda bena mudimu benda bonso bavu ni nzubu mu quartier bavu habuhi ni midimu bakwa ni mashini benda jimvuluka mukulumpa André Kadima jimvuluka mwanetu wa Kemesha Charity entourage wenda yonso connaissance wenda yonso udi udi retrouver udi vivre bien moyen de transport voyage tout jimvuluka mukulumpa Georges Mputu Mukuna lwa bingi jimvuluka papa Valérien Modoy papa Gilbert tudi babunyi entourage yenu idi retrouver toto balu batutuka kwambwa kwambangana kujanangana Kadi kuambuluishangana bua muntu ya kumpala kashituku to. To tunanganganayi. Tuasakidila kudi mukulumpa mukulumpa Leonard. Tuasakidila tuasakidila lelu mvumula wandeja koku bana betu bintu bietu bia kala bivu bienza mene ne bitshidi koku ne lelu ki mbiteketa to entreprise wa Kasaïen de 1982 tini lelu tshidi fonctionner attention bua tetu tutu bene tshibueja kashi Ah, mitumbi ya mwana etu toi toi eh wamanyi hein ayo mona tini pinye chili fonctionner boni muntu au c'est un bon manager c'est un bon leader toi ça qui dit là tu viens en commentaire yenu euh, ni encouragement yenu toi c'est le bon bato batuambulusha tukatubenga kutela mena balo bantu badi mioyo mibi ya bungi umona muntu benga kupartager émission onochola mubanda be mbanda bwashi baluvu mwenze émission mutombo jikembe kaka bana betu ukine bo muntu chana na unu soyons vrais katukadi bena lubombo to kibaka mema chitu musongo na lubombo to Gigi Link, présent pour les talents congolais du monde entier, vous aide à trouver un emploi. Enregistrez votre talent sur Gigi Link, c'est trouver un emploi dans votre qualification. Permettre aux employeurs de découvrir votre talent, être informé instantanément des emplois disponibles dans votre communauté. Vous êtes particulier au Congo ou dans la diaspora? Dirigez-vous sur Gigi Link et trouvez une main-d'œuvre congolaise qualifiée. Un peintre, une femme de ménage, un gardien de sécurité, un coiffeur, une coiffeuse, un mécanicien, un électricien, un avocat, un médecin, un architecte, etc. Vous êtes dans le business au Congo ou dans la diaspora? Les membres Gigilink de la diaspora, tout comme les visiteurs et les touristes, auront besoin de vos services. Vous possédez un appartement BNB, un hôtel, un restaurant, une voiture de location, une agence de voyage, une agence de fret ou toute autre entreprise? Faites-vous connaître en l'enregistrant sur Gigilink. Vous pouvez également devenir entrepreneur indépendant et vendre toutes sortes d'objets. Téléphone, ordinateur, jeux et même le livre dont vous êtes l'auteur. Nous achetons vos livres dont vous êtes l'auteur. Nous achetons toutes sortes d'objets que vous n'utilisez plus. Gigilink vous facilite le contact direct entre les Congolais de Kinshasa, de province et de la diaspora pour vendre leurs services ou leurs biens via WhatsApp. Visitez www.gigilink.com.